Omoyele Sowore is still a baby na, bros. You check all this kind thing. You are just, who is Omoyele Sowore? Omoyele Sowore is still a baby. Peter Obi nko? Peter Obi is still a baby. They are a baby. Atiku nko? Atiku, don't just come that side. Atiku, no, no, no. That one is Why you say Omoyele Sowore na baby? People agree to now. At this very moment now, I dey now with this my big bro now. So he get one or two things now wey he wan support us. So bro, good morning o. Yeah, good morning. Don't even go there. Yoruba people are for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Wetin make you believe am say Yoruba people na for? Yoruba are very, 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 very have interest in Bola Tinubu. Why? Because e make Lagos to be, you no see Europe. Go and check Lagos and compare it to Europe here. You will know what I'm saying about. I don't understand. You dey compare Europe and Lagos? Confirm, 100%. Okay, so 100%. So yeah, I don't understand. Lagos fine pass Europe? No, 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 Like no, how? No, no. I'm not talking about fine. Like? For now. Okay. I'm talking about Asiwaju. Asiwaju make Lagos to be like Europe. To be like Europe. Yeah. But a lot of people dey still dey talk and say Tinubu no do anything for. Don't mind those people. Don't mind those people. They are just full of hatred. They are just full of hatred. Enemy of progress. So I don't know how to just qualify them. Yes, this Asiwaju, in short, I don't know him directly. Yeah. But I know him through of my boss. My boss is Alhaji Musiliu, Doctor Musiliudeen Oluomo. MC Oluomo? MC Oluomo, yes. Na be your boss? Direct, direct. But people only talk say Tinubu only build Agbero for Lagos. Don't mind those people. Even including MC Oluomo. It's rubbish. It's rubbish. Just the jargons. They are just saying jargons. Go and check Lagos. I don't want to say blah, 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 blah about anybody. I'm not going about. I'm not against anybody. Okay, now you dey support reality. Okay, you dey support Tinubu now based on say you na Yoruba or wetin? No, not about you. I'm not saying about tribe now because Asiwaju don't use, Asiwaju do not believe about tribe. Okay. Asiwaju is man of all people, all tribe. But why you can't pick that Muslim ticket? Now if you say na for forget about Muslim, bros. Okay, for you now dey talk especially. Why you now not support Omoyele Sowore? At least if you say person say they support you. Omoyele Sowore is still a baby now, bros. You check all this kind thing. You are just, who is Omoyele Sowore? Omoyele Sowore is still a baby. Peter Obi nko? Peter Obi is still a baby. They are a baby. Atiku nko? Atiku, don't just come that side. Atiku, no, no, no. That one is Why you say Omoyele Sowore na baby? Omoyele Sowore is still a baby. He's still a baby. He's still a baby. Asiwaju can do it than all those people. Well, in short, I will give Asiwaju 100%, and I will give your Peter Obi. I can give him 10%, and I will give Omoyele Sowore 20%. Atiku, I can give Atiku 15%. But forget, Asiwaju is Asiwaju. If you are still asking me from now till tomorrow, I will still be saying same thing. Asiwaju is Asiwaju. Asiwaju is Asiwaju. Vote APC. Vote APC, my brother. But with that his age now, you believe am say he go fit do am? Forget about his age. What happened to his age? Go and check America president. What is the man age? No, tell me, tell me. That na young boy compare. Okay, no be Joe Biden dey talk about. Okay, I've heard you. I've heard you. Sorry, okay. But vote APC. That is my own problem. APC, APC. If you are still asking me from now tomorrow, maybe if I want to call APC, I can call MC Oluomo. That is, but if I call MC Oluomo, in your own mind, you have no. I'm saying about APC. Vote APC. That is my. And you believe am say Tinubu go win? 100% sure. I can bet. I can bet. I can bet it. What if he don't win? Forget. No, just you dey swear for my. No, na my work I dey do. I no dey swear for. I can bet. You understand? Na my work I dey do. I can bet he's going to win the election. Okay, now. 2023. Asiwaju is our president. No wahala now. Vote APC. That is my own. Thank you very much. Full hand. So thank you guys for watching. Wetin be your take now concerning wetin this my brother just talk?